Брэст Юніор Фэшн праходзіў ужо другі год запар. Арганізатарамі фестывалю выступілі Цэнтр маладзёжнай творчасці сумесна з упраўленнем адукацыі Брэсцкага аблвыканкама. На фестываль было заяўлена 39 калекцый. У фінале ж прынялі ўдзел толькі 22, прычым дзве з Мінска. Асноўны крытэрый адбору — крэатыўнасць. Главная идея этого фестиваля – это творческий обмен между объединениями детскими, молодежными по интересу, которые занимаются именно моделированием, конструированием одежды, ну а также между молодыми людьми, которые индивидуально создают свои собственные коллекции. Усе канкурсанткі рыхтаваліся да фіналу асабліва адказна. У кожнай свой цырульнік і візажыст. Маленькая Ліза хоць і стала адной з самых юных удзельніц конкурсу, але ўжо добра ведае пра сучасную моду. Іх калектыў прадставіў 8 касцюмаў і сукенак, якія вельмі ўдала будуць спалучацца з белымі кедамі, адзначыла дзяўчынка. Наша коллекция называется «Лен Active. Это льняная ткань, которую любили наши предки и используется по сей день. «Галоўная вуліца». Такую назву мела калекцыя Юліаны Шпак. Дзяўчынка рыхтавалася старанна, з вялікай цікавасцю і натхненнем. В следующем году исполняется тысячелетие города Бреста, и мы решили не оставаться в стороне и решили создать коллекцию. Наши платья напоминают здание на самой длинной улице нашего города Бреста, на улице Московской. Усе калекцыі былі шыкоўнымі, непаўторнымі і нават дзіўнымі, кажуць гледачы, але пераможца павінен быць адзін. У выніку рашэння журы гран-пры атрымала сярэдняя школа нумар 10 горада Брэста. Ганна Буйкевіч, Раман Філюціч, тэлерадыёкампанія «Брэст».